Nyob zoo tsoom nam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam Hmoob nyob thoob qab ntuj. Nim no kuv yog Tsav Ntaaj, no yog lub 2 hli ntuj tim 27 xyoo 2021. Kuv muaj lus zoo sab tau tuaj ntsib peb suav dlawg rau hnub no. Hnub no kuv yuav tuaj pav ib zaaj txug Hmoob National Security, has txug Food Security, lossis yog kev ruaj ntseg ntawm sab zaub mov lossis kev noj kev haus. Kuv muab qhov no coj lug thaam rua peb suav dlawg ua ib qho kev kawm, ib qho kev paub. Peb Hmoob tsi tshua xoom cai txug tej yaam zoo le no, tab sis kuv muab has tseg rua mej xaav ib ntu lawm yav tom ntej. Peb tseem yuav ua neej nyob rua lub qab ntuj no ntev ntev, mej yuav noog moog saib tej yaam kws kuv has no puas muaj tseeb. Peb Hmoob ua neej nyob toj roob hauv peg, khuab roob khuab haav, peb tsi xaav tas tej nroj ruag xyoob ntoo, tej dlej, tej fuab tej cua tseem ceeb rua peb lub neej. Peb xaav has tas ntshe yuav tsi txawj pluj, tsi txawj poob, tsi txawj pawv ib sim neej. Tab sis kuv xaav muab qha rua peb cov nam cov txiv cov kwv tij neej tsaa suav dlawg has tas qhov National Security kws Amelikas hu ua Food Security, lossis zaub mov, kev noj kev haus, hov ntawm txuj kev ruaj ntseg kws muaj noj muaj haus, yog ib qho kws tseem ceeb rua peb tuab neeg ua neej nyob huv qab ntuj. Yog peb tsi muaj mov tsi muaj zaub noj, peb tsi muaj dlej haus, tsi muaj fuab cua zoo lawm, ces peb ua tsi tau neej nyob rua huv lub qab ntuj. Kuv muab dlaim dluab nuav tso lug rua peb saib, cov toj roob hauv peg ntawm nuav tsi muaj haav zoov, tsi muaj haav zoov luj lawm, muaj haav nyuam, muaj haav tauj, haav nqeeb, muaj haav pov khaab, muaj haav txiv yeem. Yaam nuav yog ib yaam kws yuav ua rua peb tu ncua txug peb lub neej kev noj kev nyob. Yog peb lub teb chaws, ib lub teb chaws twg xws le teb chaws Nyab Laaj, teb chaws Suav, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, kws peb cov pej xeem kws nyob nruab roob nruab haav, peb muaj company ua, peb muaj dlej muaj num ua, ces tsi txug txij twg. Tab sis yog peb tsi muaj dlej muaj num ua es peb a xais noj nrau zoov nrau tsuag xwb no ces yog ib qho danger, yog ib qho kws phom sij rua peb tsaav tuab neeg, phom sij rua tej pej xeem kws nyob rua cov teb chaws zoo le ntawd. Yog le caag txhaj phom sij? Yog has tas peb tej toj roob hauv peg tsi muaj xyoob tsi muaj ntoo, ces yuav tsi muaj naag tsi muaj noog. Tsi muaj naag tsi muaj noog, tsi muaj xyoob muaj ntoo lawm, ces dlej yuav qhuav. Thaum kws dlej qhuav lawm ces peb nyob tsi tau peg toj roob hauv peg lawm, peb yuav nqeg nruab tag. Thaum peb moog nyob nruab tag lawm, tsi muaj dlej muaj num rua peb ua, ces peb txom nyem, peb nyob tsi tau. Peb yuav rov qaab tsiv moog rua peg roob peg haav, tab sis tsi muaj dlej, tsi muaj xyoob, tsi muaj ntoo, tsi muaj naag, tsi muaj noog, peb nyob tsi tau. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb kawg le rua peb Moob. Peb Moob yeej ib txwm nyam nyob nruab roob nruab haav, toj roob hauv peg, nyob tej qhov chaw sab sab kws tej fuab cua zoo, es tsi muaj mob tsi muaj nkeeg, fuab cua tuaj hliv quas lawg, ua no quas ntxag rua peb tej zej tej zog, es tsi auv tsi vum, ces peb txhaj nyob taug. Hab muaj xyoob muaj ntoo coj lug ua vaaj ua tsev, muaj xyoob muaj nroj muaj tsuag rua peb coj lug noj. Thaum muaj ntsuag xyoob ntsuag ntoo rua peb noj, thaum muaj tej xyoob tej ntoo lawm, tej dlej txhaj le txhawv ntshab txag quas zag toj roob hauv peg tej lub kwj haa. Cov kwj haa kws nyob rua huv cov toj roob hauv peg nuav, yog mej moog es tseem txhawv dlej, ces dlej yuav txag quas zag, mej haus yuav qaab zib quas laj. Tab sis yog has tas tsi muaj xyoob muaj ntoo es tej toj roob hauv peg nuav qhuav tsi muaj dlej lawm, ces mej moog ib nub ke tsi tau ib paag dlej haus. Twb yog vim le ntawd muaj qee thaaj tsaam ib yaam le cov kev ntawm nuav. Peb taug cov kev kws, cov kev tsheb ntawm nuav, peb taug moog ntau lub roob lub haa tsi muaj dlej haus. Peb lug txug huv lub kwj haa kws nyob rua huv qaab ntawm nuav, txhaj le muaj dlej miv ntsiv rua peb haus. Peb txhaj le hu qhov dlej kws peb haus ntawd hu ua qhov chaw dlej cawm sav. Nwg yog ib qho kws tseem ceeb kawg le rua peb Moob ua neej. Ib yaam kws kuv xaav kuas peb room Moob suav dlawg, tsi has cov nyob lub teb chaws Thaib, teb chaws Los Tsuas hab teb chaws Nyab Laaj, mej tsi xob xaav has tas cov teb chaws ko tsi yog mej lub teb lub chaw, es mej noj nub nua xaam nub nua, mej nyob nub nua xaam nub nua. Kuv xaav kuas mej tsi xob xaav le ntawd. Txawm yog peb cov kws nyob rua teb chaws txawv teb chaws saab Europe saab Amelikas los kuj peb suav dlawg xaav tub yaam nkaus. Peb nyob rua saab teb chaws vaam meej ces luas yuav ua dlej lug rua huv tsev ces peb them nyaj peb txhaj tau haus. Yog hnub twg peb tsi them ces peb tsi tau. Tab sis nyob cov kwv tij neej tsaa kws nyob rua toj roob hauv peg zoo le nuav, peb tsi tau them nyaj los peb yeej tau haus, tab sis yog peb tsi txug ces peb txawm muaj nyaj yuav los tsi tau. Qhov nuav yog ib qho tseeb. Tej nroj ruag xyoob ntoo ntawm nuav yog tha ma xaj, yog lub ntuj ua naag lug nwg txhaj le tuaj txhaj le hlaav txhaj le zoo. Es yog peb tsi txug peb ntuv los ntuv hlawv los hlawv naag noog peb tua los tua, peb ua le caag los ua tsi tseg noob. Ces ib ntus tom ntej ces peb tej me tub me nyuam yuav tshaib yuav nqhes, puab yuav nyob tsi tau toj roob hauv peg lawm, puab yuav nqeg nraag nroog. Thaum puab nqeg nraag nroog puab coj peb cov nam cov txiv moog nyob nraag nroog peb txom nyem peb nyob tsi taug, peb lub neej yuav tsi zoo, peb haj yam yuav txom nyem heev. Vim peb tsi yog tuab neeg kawm ntaub kawm ntawv, peb tsi nyob nraag nroog peb ua tsi taug dlej tsi tau num, ces peb yuav txom nyem. Naj nub nwg nuav peb cov kwv tij neej tsaa kws nyob rua teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Maj, cov teb chaws nuav na, cov tub cov ntxhais kawm ntaub kawm ntawv taag tsi muaj dlej muaj num ua na, rov qaab moog nrug nam nrug txiv nyob peg toj roob hauv peg moog ua laj ua teb xwb. Tshaav ntuj kub kub tsi muaj ib qho ntxoov ntxoo lawm na, fuab cua tsi txag lawm na, tsi muaj naag tsi muaj noog quaj lawm na, moog plhob tsheej nub tua tau ib ob tug naag ncuav xwb. Tej yaam zoo le nuav qha rua peb le caag? Tej lub kwj haa moog txug es txa txa dlej lawm xwb tub tsi muaj dlej ndlwg lawm. Tej yaam zoo le nuav qha rua peb has tas peb qhov food security, peb qhov kev noj kev nyob raug puas tsuaj zuj quas zug lawm. Yog le hov ntawd peb lub neej yaav tom ntej ne mej xaav has tas peb tam nuav taag ces taag los? Kwv tij neej tsaa, peb tshuav miv tub miv nyuas, peb tej miv tub miv nyuas puab yuav ua neej ntxiv. Yog peb ua nam ua txiv peb tsi tseg peb tsi txuag, ces tej miv nyuas yuav txom nyem. Tsi yog yuav txom nyem puab tag, yuav txom nyem peb tas hov ntawm peb lub qhov muag moog. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb kawg le rua peb cov nam cov txiv, peb cov kwv cov tij suav quas dlawg. Peb ua tuab zoo xaav. Yaam kws kuv xaam pum has tas peb yuav tau ua tuab zoo xaav yog peb yuav tau nrug num tswv sib tham. Ib, peb cov dlej peb yuav tsum txuag. Nyob le ntseg nyob haav dlej los peb tsi xob xuas fais fab hlawv, peb tsi xob xuas nplaum tua. Ob, naag noog nyob toj roob hauv peg nyuas lab nyuas cuam, peb yuav tsum tseg ca, tsi xob tua. Tua yaam kws tua tau hab tua txaus rua yug noj xwb, tsi xob tua ntau ntau hab coj moog muag. Qhov thib peb, ntsuag xyoob ntsuag ntoo, peb yuav tsum txuag tsi xob muab ntuv moog muag, tseg ntoo ca tseg xyoob ca. Mej sim xaav seb xyoob zoo dlaab tsi rua peb, xyoob tuaj ntsuag peb noj, muaj kaab xyoob peb tho lug noj. Xyoob zoo coj lug ua vaaj ua tsev, zoo coj lug xov laj kaab. Xyoob yog ib co kws nqug tau dlej lug ywg toj roob hauv peg, hab dlej txhawv vim muaj xyoob. Ntoo yog ib yaam tseem ceeb txi txiv rua naag rua noog noj, hab ntoo nyob rua toj roob hauv peg tsi tu toj pob. Ntoo nyob ntoo luj hlub lug thaiv toj thaiv peg tsi tu toj pob, hab ua rua peb muaj xyoob muaj ntoo coj lug ua vaaj ua tsev. Yog has tas peb tsi muaj tej nuav lawm, ces naag noog kuj tsi tau chaw nyob, dlej kuj tsi txhawv, toj roob hauv peg yuav kub zuj quas zug tuaj. Tej yaam zoo le nuav ua rua peb lub neej yuav txom nyem zuj quas zug, yuav ua rua peb nyob tsi taug toj roob hauv peg, peb yuav nqeg nraag nroog, peb tsi yog cov tuab neeg kawm txawj kawm ntse, peb moog nrhav tsi tau dlej tsi tau num ua. Thaum nuav yuav txom nyem yuav nyuaj peb. Kwv tij neej tsaa, peb nyob rua teb chaws Amelikas mas nom tswv puab yeej muaj ib txuj cai has txug tej naag noog, tej nroj ruag xyoob ntoo, yog lub teb chaws le, yog lav thab npas le, mas koj yuav tua raj tua txhuv yuav tsum muaj license tua hab pub koj tua ib nub pes tsawg tug, hab muaj ib lub caij xwb txhaj pub koj tua. Piv txwv tas naag ncuav no mas lub Ob hlis ntuj nuav puab tseem pub tua tab sis lub ob hlis ntuj tag nrho mas puab kaw moog txug ncua lub rau hli ntuj, rua qhov lub caij nuav nag noog yug miv nyuas lawm. Mej cov nyob kua tsua teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav los xij, mej moog saib os. Lub caij nuav peb moog luaj teb mas peb pum zeg noog os. Peb pum zeg noog mas peb pum qaig noog mas zoo sab kawg le yuav tau khaws coj lug noj, tab sis tag tag num Tswv yeej tsi pub koj ua le ntawd. Yog txuj cai zoo na, puab yuav tsum tseg tej nag tej noog nuav ca kuas muaj nag muaj noog dlawg qai hab muaj miv nyuas coob. Koj yuav noj, koj yuav lug txug lub caij tua tej miv nyuas luj luj lawm, leej puj, tug puj hab tug laus tso taug tej miv nyuas lawm es mam li tua. Txawm yog koj tua tau tug laus tug puj, koj tua tau tug miv nyuas los xij, lub caij kws puab tub tso lawm. Nag ncuav le yog lub rau hli ntuj, puab mam li qheb tsua tuab neeg tua. Lub rau hli ntuj ntawd ces cov miv nyuas tub luj lawm, ces koj tua miv nyuas los tau, koj tua leej nam leej txiv los tau, rua qhov has tas puab tub luj lawm, puab tub tso mig lawm, nyag tub ntshav tau nyag noj. Yog le ntawd num Tswv muaj kev cai zoo le nuav. Kuv xaav has tas cov teb chaws nyob saab Asia num Tswv yeej muaj kev cai ib yaam, tab sis vim peb tsi saib peb tsi taug, hab num Tswv tsi coj ntsuj, yog le hov ntawd peb txhad le ua le peb lub sab xaav. Yog peb nyob lub teb chaws nuav los tuab yaam, yog has tas peb tsi coj cai los le num Tswv has, tsi yog peb tsi tau noj xwb tab sis peb tseem ua txhum cai tuab yaam. Qhov hov ntawm nuav yog ib qho tseem ceeb, es peb cov nam cov txiv cov kwv cov tij, peb yuav tsum paub has tas nroj tsuag xyoob ntoo nag noog qoob loo, tej yaam zoo le nuav yog yaam kws Vaajtswv tsim lug rua tuab neeg nyob huv lub nplaj teb noj txhad le caj. Yog tsi muaj tej nuav lawm ces tuag, tuab neeg yuav tsum tuag xwb caj tsi tau. Naj nub nwg nuav nyob rua huv koom haum UN, naj nub has txug nplaj teb nuav muaj kev tshaib kev nqhes. Yog le caag luag has txug kev tshaib kev nqhes tag npaum le lub teb chaws naj nub nwg nuav suav dlawg muaj kev noj kev haus vam meej, cov noj noj tsi taag le ne, caag ho has txug kev tshaib kev nqhes. Ntau vim ntau lub teb chaws kws peb tsi pum, peb tsi moog txug, peb tsi saib, peb tsi paub, puab ua tsi tau noj tsi tau haus, tiaj tuab neeg ntawd txom nyem, tsi muaj noj tsi muaj haus. Yog le lwm lub teb chaws yuav tsum tau yug puab, lwm lub teb chaws yug puab ces lwm lub teb chaws qoob loo kuj tsi txaus puab noj. Yog le suav dlawg txhad le tshaib txhad le nqhes. Tsi taag le ntawd xwb, lub zoob nplaj teb ntawm nuav suav dlawg tsi txawj txug es ua rua nroj tsuag xyoob ntoo tu noob tsi muaj dlej qhuav zuj quas zus, suav dlawg sib txeeb dlej. Naj nub nwg nuav peb nyob teb chaws Amelikas nuav, dlej yog ib yaam kws tseem ceeb kawg le. Thaum twg yuav muaj ib yaam dlaab tsi tshwm sim tuaj, es peb tsi npaaj, peb tsuas yog npaaj zaub mov noj hab yuav tsum muaj dlej. Qhov nuav yog qhov tseem ceeb kawg nkaus lawm. Peb tsi muaj nyaj kuj yuav tsi tau dlej haus hab. Qhov kws peb tsi muaj nyaj yog peb tsi muaj dlej muaj num ua tes peb yuav tsi muaj nyaj. Tab sis zoo rua lub teb chaws vam meej no ces muaj dlej muaj num ua txhaj muaj nyaj cog lug yuav. Tab sis cov teb chaws tsi vam meej no ces tsi taag muaj nyaj, peb yeej yuav tsum muaj dlej haus. Toj roob hauv peg muaj tes peb moog cug moog coj lug tes yeej tau. Tab sis yog has tas toj roob hauv peg tsi txhawv dlej lawm na, peb txawm muaj nyaj los peb yuav tsi tau. Tej yaam le nuav yog tej yaam kws tseem ceeb kawg le rua peb to taub, peb yuav tsum to taub txug tej yaam zoo le nuav. Yog peb tsi to taub txug tej yaam zoo le nuav ces peb yuav ua peb lub neej ywj sab, peb yuav ua peb lub neej tsi saib ib yaam dlaab tsi tseem ceeb rua peb. Kuv tau nrug kuv nam kuv txiv puab luaj teb ntuv ntoo nyob rua lub teb chaws Los Tsuas xyoo 1970 tawm lug rua xyoo 1980. Kuj luaj teb ntuv ntoo, ntuv xyoob ntuv ntoo, yug tsi khuv xwm le yug tsuas paub has tas ntuv tej nuav kuas taag lwm nub hlawv txhaj tau teb es xub txhaj tau mov noj. Tab sis yog Hmoob ua tub zoo saib lawm mas peb tsi txuag peb txuj kev noj nyob. Peb muab xyoob muab ntoo ntuv taag, mej saib cov toj roob hauv peg nuav vim tej teb nuav yog tej nam tej txiv tej puj tej yawm puab ua. Puab ua tej nuav taag ces ua ntau ntau cim, ces tej toj roob hauv peg tsi muaj ntoo lawm, muaj hav pom khaab, muaj haav txiv yeem, muaj tug puav ntoo kws tej dlaim teb kws tseg ca ntev ntev es tsi ua lawm tes tej ntoo txhad le luj zog, tab sis feem ntau ces yeej tsi muaj ntoo lawm. Tej yaam zoo le nuav mej moog saib huv cov kwj ha huv na, dlej txhawv me me lawm xwb, txaus noog haus lawm xwb. Thaum twg cov dlej ntawd tu tes yuav tsi muaj noog. Yog has tas tsi muaj dlej ces tsaj txhu los nyob tsi tau, tuab neeg los nyob tsi tau. Yog li no yog ib qho kws tseem ceeb heev, txhaj li yog has tas peb Moob yuav tsum paub qhov national security kws yog food security, yog zaub mov, yog natural resource, yog khoom tham ma xaj kws muaj nyob rua cheeb tsam ntawd, txawm nyob rua cheeb tsam ntawd muaj. Yog peb tsi txuag ces yuav tu zuj quas zuj moog, yuav pawv zuj quas zuj moog. Thaum kws peb ntshav, peb yuav ntshav tsi tau, peb yuav tsi ntsib le. Thaum zoo le nuav lawm peb ua neej nyob tsi taug lawm. Cov teb chaws txom txom nyem tsi muaj company, tsi muaj dlej muaj num ua pej xeem yuav nyob tsi tau. Naj nub nwg nuav lub teb chaws Los Tsuas yog ib lub teb chaws kws miv miv xwb, pum lab moos lossis cov pej xeem nyob rua lub teb chaws muaj xyaa lab tuab neeg. Tab sis feem ntau cov tub cov ntxhais tsiv moog ua dlej ua num nyob rua Nyab Laj teb, Thaib teb coob heev. Cov kws moog coob tshaaj yog moog rua Thaib teb. Tub tsi muaj tuab neeg nyob rua tej toj roob hauv pes dleb dleb lawm. Num tswv kuj aab has tas vim lub teb chaws tsi taj tug, nyob rua toj roob hauv pes dleb dleb, tsam muaj xav tus, yog le tsi pub tej pej xeem nyob. Tab sis tag tag tej toj roob hauv pes dleb dleb ntawd tuab neeg nyob tsi taug lawm, vim has tas dleb dleb. Koj txawm mus ua tau nplej, tau pob kws, los koj yuav moog yuav roj yuav ntsev ntsaag nroog, yuav moog yuav khaub dlug naav ntsaag nroog dleb dleb, ces luag muab yug lug nyob ze ze lawm. Txawm nyob ze ze lawm los toj roob hauv pes dlej ntsu taag. Num tswv muab tej dlej coj lug tauv faim taag, suav dlawg ua kub rua tej haav dlej tsi txuag, dlej ntsu taag. Suav dlawg muab fais fab moog hlawv ntseg tuag taag. Nim no cov kwv tij neej tsaa nyob teb chaws Los Tsuas puab moog ntshav ntseg, puab moog tsom rua tej haav dlej. Muaj tej tug mas tseem muaj kawg, tej cov nuav mas yog cov kws nyob dleb dleb, tuab neeg hlawv tsi tau. Tab sis cov kws nyob ze ze nroog ces puab moog ces pum leev lawm xwb, hab dlej tuaj ntxhuab ntsuab xab. Tej yaam le nuav qha rua peb le caag kwv tij? Tej yaam le nuav qha rua peb has tas peb lub neej nyob rua lub teb chaws zoo le nuav, peb yuav pib txom nyem zuj quas zuj moog. Peb yuav tsi muaj noj tsi muaj haus, peb yuav txom nyem, peb yuav nyob tsi taug. Yog has tas mej tsi muaj company na, es mej moog ua dlej ua num na, es ca mej ntshav noj ntshav haus ntawm mej tug dlaag tug zug lub tswv yim xwb na. Cov xyoob los txhua txhua xyoo xyoob tuaj ntsuag ces mej yeej luv taag, tsi muaj cov xyoob mog. Ntsuag ntoo los txhua xyoo ntoo txi txiv ces mej muab ntuv tuab si noj. Cov dlej ces mej muab hlawv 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 ntseg taag, ces yuav tsi tau ntseg noj, ces thaum nuav yuav tu dlaab tsi? Food security, yog a has, tsi muaj zaub tsi muaj mov noj lawm. Amelikas hu ua endangered to natural resource, lossis yog puam tsuaj rua txuj kev noj qaab nyob zoo ho ntawm kev muaj noj muaj haus huv tej nroj ruag xyoob ntoo. Yog cov nuav pawv ces peb tuab neeg ua neej tsi tau, tsi muaj cov nuav peb nyob tsi tau, peb tsi caj. Yog le ntawd xaav nqua hu rua peb cov nam cov txiv tsi has nyob lub teb chaws twg, peb cov Moob yuav tsum to taub txug qhov Hmoob national security kws yog food security, natural resource security. Yog has tas peb muab toj roob hauv pes khawb taag na, khawb lab quas vog taag le, toj roob hauv pes tu tsheej phaab tsheej pheev lawm le na, tsi muaj pob zeb, tsi muaj nyaj, tsi muaj kub, tsi muaj thaj lev nyob huv lub teb chaws na, ces lub teb chaws yuav qhuav. Thaum lub teb chaws qhuav lawm ces leej twg los tsi xaav nyob. Tsi muaj company dlej num hab ces suav dlawg yuav tu ncua kev noj kev haus. Tej yaam le nuav yog ib yaam kws tseem ceeb es peb yuav tau ua tuab zoo xaav. Peb yuav tau has rua num tswv hab yuav tau teej taab kod maim lug khoo lub teb chaws. Yog leej twg yuav ua dlaab tsi yuav tsum ua kom tseem ceeb lug yug tau lub teb chaws. Tsi yog nyag ua nyag, nyag kaus nyag, es thaum kawg ces lub teb chaws pob puag taag, ces leej twg los tsi hla pib xoj. Peb ua le ntawd ces lub teb chaws yuav puam tsuaj sai. Vim nyob rua huv lub qab ntuj no muaj ib cov num tswv, puab xuaim ua kaj lub sij hawm kws puab yog num yog tswv ces puab muaj peev xwm, puab muaj am naj, ces puab noj pej xeem. Ces lub roob lub haav twg muaj nyaj muaj kub ces puab nrlav tuab neeg moog khawb rua puab. paub ua li nuav rua puab tug kheej. Tab sis tej laj mej pej xeem txom nyem, tab sis yog laj mej pej xeem tsi tiv thaiv, ces tsi muaj tuab neeg yuav tiv thaiv. Rua qhov ntau lub teb chaws peb pum has tas cov pej xeem yog tswv teb tswv chaw, ib yaam li Nplog has tas pab xa xus pes caub. Tab sis mas pab xa xus hej npau dai nyam, pab xa xus pes caub, tes vaj pab xa xus hej npau dai nyam. Pab xa xus yog tswv teb tswv chaw tab sis pab xa xus ua tsi tau, pej xeem ua tsi tau ib yaam dlaab tsi. Num tswv kaus taag ces taag, thaum kawg num tswv tsi ua num ua tswv, puab lug nrug pej xeem peb txom nyem tuab yaam. Tim leej twg? Tim cov nom cov tswv. Yog li ntawd peb yog pej xeem, peb muaj phub thees las xas doos, peb yuav tsum taab kaus maim. Txawm yog tug pej xeem hab tug num tswv yuav tsum coj tuab txuj cai txuag toj roob hauv pes, txuag tsaj txhu naag noog nrog rua xyoob ntoo, lub teb chaws txhaj muaj noj muaj haus txhaj zoo. Nyob rua cov teb chaws vaam meej xws li teb chaws Amelikas hab lwm lub teb chaws saab Yus Lauv, muaj kev cai tswj rua saab nuav. Yog leej twg ua dlhau cai nteg moog kawm. Rua qhov tas yaam nuav yog ib yaam kws tseem ceeb kawg le rua tuab neeg. Yog tsi muaj tej nuav tes peb caj tsi tau. Naj nub nim no koj uv dlej na, koj uv mov tau, kuv qha ncaj peb na, koj yoo mov ob nub tau na, tab sis koj yoo dlej ob nub tsi tau na kwv tij. Qhov nuav muaj tseeb na. Yog le ntawd peb yuav tsum lug xaav txug tej nuav hab txawm yog peb nyob lub teb chaws zoo vam meej muaj num muaj tswv khoo los peb yuav tsum noog lug. Txawm yog peb nyob lub teb chaws kws tsi muaj num muaj tswv khoo los peb yuav tsum txawj xaav txawj xaiv hab txawj txuag, peb lub neej txhaj yuav nyob ntev. Li no kuv tub has ntev loo li nuav lawm, kuv muab zaj nuav lug xaus li nuav xwb. Kuv peb suav dlawg nyob rua lub teb chaws twg los peb yuav tsum txuag lub teb lub chaws. Tshwj xeeb cov teb chaws saab Asia kuv kuj hnov xus ntau yaam has txug tsi txuag Suav tuaj ua luam rua saab teb chaws Asia, puab kuj tsi txuag, puab ntuv xyoob ntuv ntoo, puab tauv dlej ua qas rua tej dlej tej toj roob hauv pes ua tej ntseg tuag taag. Tej yaam zoo li nuav mob kuv sab kawg le, tab sis kuv ua tsi tau le caag vim kuv nyob ib lub teb chaws lawm. Kuv xaav kuas peb cov nam cov txiv suav quas dlawg cov kws nyob lub teb chaws mej yuav tsum saib tej nuav tseem ceeb, es paab txuag hab qha num qha tswv. Yug yog pej xeem nyob lub zej lub zog toj roob hauv pes yug ncig txug, yug yuav tsum lais ngas tej yaam tsi zoo rua num tswv, yug yuav tsum toj taab, yug yuav tsum tawm tsaam hab kuas yuav tsum ua rua kuas txuag. Kuv pum ntau tug kwv tij neej tsa Moob moog ntaus ntseg puab has tas tug haav dlej nuav muaj ntseg, thov suav dlawg txhob tua txhob lom, suav dlawg txhob hlawv. Tej yaam zoo li nuav yog ib qho nkwj txais, yog ib qho hom phaj zoo kws mej twb pum hab paub le ntawd lawm, xaav kuas mej txawj txuag le ko, sub lub teb lub chaws txhaj muaj noj muaj haus, mej tej miv nyuas rua yaav tom ntej puab txhaj tsi txom nyem. Yog kuv has lug xaus le nuav xwb, thov kuas peb suav dlawg tau txais txuj kev noj qab nyob zoo. Yog peb leej twg noog txug zaj nuav lawm, noog los muab khaws rua nruab sab hab xaav. Mej xaav has tas tsi muaj, tej zag mej xaav, yog yug xaav siv yaam ntawd dlhau lawm, piv txwv tas kuv xaav tas tej nuav tsi tseem ceeb rua qhov yug xaav tua nag ncuav heev, yug xaav tua kuas tau no ntau. Tej zag yug muab nruag xyoob luv taag yug tas tsi tseem ceeb. Tab sis mas lwm nub tsi muaj nruag xyoob luv lawm koj mam xaav tas ntshai thaum peb muab nruag xyoob luv taag xyoob tsi tuaj le lawm, txhaj tsi muaj nruag. Tej yaam zoo le nuav yog ib yaam kws mej yuav xaav tsi thoob has tas tej nuav tsi muaj qaab hau pob, tab sis mas lwm nub mej tsi muaj nruag xyoob noj lawm mej mam paub. Tsi muaj qaab hau pob, tab sis mas thaum mej moog tho kaab xyoob tsi muaj ib tug nruag xyoob tsi muaj kaab xyoob le lawm mej mam paub. Mej tas tsi tseem ceeb, tab sis lwm nub mej moog nrhav tug dlej kws mej ib txwm nrhav tsi muaj ntseg le lawm, mej xaav tas leej twg tug tuab neeg twg tuaj muab hlawv taag tsi muaj ib tug ntseg le lawm, thaum nuav mej mam paub. Kev ua neej nyob mas peb ua neej nyob nrug tham mas xaj, nrug natural resource, nrug tham mas xaj, nrug tej xeem vem lob, muaj dlej, muaj ntseg, muaj haav zoov, muaj nag muaj noog, muaj nroj ruag xyoob ntoo, muaj fuab muaj cua zoo, tseem ceeb kawg le. Kwv tij neej tsaa, kuv muab coj lug rua peb thaam hab thaam lug xaus le nuav xwb. Thov kuas peb cov kws noog taag lawm noog lawm kuas tau txais txuj kev noj qab nyob zoo. Nwg nuav lub teb chaws muaj muaj mob muaj nkeeg, suav dlawg ua dlaab tsi los kuas suav dlawg ceev faj. Suav dlawg yuav tsum tiv thaiv yug tug kheej hab. Txawm yog tas tej num tej tswv twb tau npaaj tau tshuaj lawm los tsi guarantee tas tej tshuaj lawv yuav paab peb. Txawm yog tug kws tau nkaug tshuaj lawm los kuas txuag tug kheej, hos cov kws tsi tau nkaug tshuaj los kuas txuag tug kheej hab. Npaaj sab txug rua thaum lub sij hawm kws koj tau txais koob tshuaj hov ntawd, txhaj le yuav cawm tau koj. es txawm yuav tau tshuaj lawm los peb yuav tau txuag txuag peb hab sub peb txha tog txug lub sij hawm kws peb tau txais tshuaj. Es no kuv muab xaus li no xwb, thov kom peb sawv daws tau txais txuj kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dlua.